2 alas con 3 o 2 alas. Bueno, pues empecemos. Y si les gusta el video, ya saben, al final me voy a mostrar cómo va el avión al final del video. Entonces vamos a hacer el video. Es que esperamos. Para eso vamos a necesitar una hoja. De cualquier libreta, hoja, que quieran. Yo voy a escoger una libreta. Bueno, luego de hacer esto, vamos a hacer una doblada así. Así, miren, así. Miren. Una doblada así. ¿Vieron? Pues esto lo abrimos y con esta pestaña donde está la línea, con la línea así, ¿ves? La alineamos así ya. Alineamos, luego esto lo hacemos aquí. Esto aquí. Y va quedando así, miren. Ya, esto lo juntamos con la otra. Hacemos así. Espérame. Vamos a poner aquí, ¿no? Mira, porque me doy cuenta, así vamos a hacer, así, luego esto lo doblamos, así, y ya cuando lo tengamos, hacemos unas dobladas, pero así. Así, miren. Bueno, así, miren. Así, miren. Así. Luego también con el otro hacemos lo mismo. Hacemos lo mismo con el otro. Bueno, ya cuando lo tengamos, lo abren y dicen así. Cuando lo tengan así, miren, lo hacen nuestras dobladas así. Vamos a hacer de 2 alas. Y cuando lo tengan, vamos a hacer. Mira, cambio. Ahí está. Vamos a poner mi celda. Espérenme. Ahí está. Así. Y así como sea, miren. Unas dobladas. Con el otro hacemos lo mismo. Así, miren. Bueno, vamos a probar cómo vuela nuestro avión. Lo mejoran un tantito así. Va a quedar así. ¿Ves? Mire.
Bueno, ahora vamos a probar cómo vuela. Vamos allá arriba, a mi techo. Esperen. Aquí. Miren. Muere, no muere mucho, pero... Bueno. Espérenme otra vez. Espérenme. Si te gustó el video, dale un like, suscríbete a mi canal y sigue mis redes sociales, en mi Facebook, Daniel Chávez. Ahí vas a encontrar un video de un truco de magia. En video hay muchos trucos de magia, subí 3 creo, y si un juego con mis primas, algo de escalera. Espero que les guste el video y chao, gente de YouTube.